Malkhung kolok bai khe sidi kwran yakton khlaima jorao Teliamura thanani naimwthangrok bai romjakha yakton khlainai khorokbrwi tei borokni thani kwbangma sidi kwran bo mankha. Patimung kok tisal horo Teliamura Trisabari railway station o. Koktwma saimankha Rani Komlaboti Express bai khlaiwi phatar hasteo yakton khlainani bagwi auto khungsao kok tisal horo Teliamura railway station o sidi logi twi yakton khlainai khorokbrwi Rahul Das, Gopesh Debnath, Raju Das tei Shanto Das phaimani. A joraono Trisabari amchaio sokphaikhe Teliamura thanani OC Rajiv Debnath auto o rutukmung khlaiwi borokni thani bag o ser thamchi sidi kwran mankha. Hatio rangmari wngkhe khokbrwi rasai rangni slai phano kwbang, obo haino sakha naimwthangrok. Teliamura thanani OC Rajiv Debnath sakha bwskangni salo bo obo hai rutukmung khlaijaknai Teliamura thanani naimwthangrokni bwkhaktwi. গতকাল রাত্রি আনুমানিক 12:30টার সময় আমি মোবাইল ডিউটিতে ছিলাম। তো যখন কমলাবতী এক্সপ্রেস যাওয়ার সময় হয়েছে, ওই সময় একটা অটো রেল স্টেশনের দিকে যাচ্ছিল। তো আমি অটোটিকে দাঁড় করিয়ে যখন তল্লাশি করি, তখন তল্লাশির সময় রাহুল দাস, ভূপেশ দেবনাথ, রাজু দাস এবং শান্তু দাস চারজনের ব্যাগ থেকে আমরা তল্লাশি চালিয়ে অনুমান 30 কেজি গাঁজা আমরা উদ্ধার করি। যে অটোটিকে আমরা আটক করেছি, অটোটির নাম্বার হচ্ছে TR 063909 এবং এরা সবাই এই গাঁজাগুলিকে রানী কমলাবতী এক্সপ্রেসের মাধ্যমে বহিরাজ্যে পাচার করার উদ্দেশ্যে নিয়ে যাচ্ছে। তাদের বাড়ি কোনখানে? তাদের তিনজনের বাড়ি হচ্ছে তেলিয়ামুড়া, আর রাজু দাস, ওর বাড়ি হচ্ছে মধুপুর। তো কি মনে করেন স্যার, মানে? আর পাচারের উদ্দেশ্যেই ওরা ওগুলি নিয়ে যাচ্ছে। বাজার মূল্য কত হয়েছে? বাজার মূল্য হবে আনুমানিক, কত করেন? আটককৃত গাঁজার বাজার মূল্য আনুমানিক 4,50,000 টাকা। স্যার, এটার সঙ্গে মানে যে অটোটি ধরা গেছে, সেই অটো চালক কি স্যার ইনভলভ আছে নাকি? আমরা বিষয়টি খতিয়ে দেখছি, এটা তদন্তাধীন। যদি জড়িত থাকে, অবশ্যই আমরা ওনাকেও এই মামলায় অভিযুক্ত করব। এখন পর্যন্ত মানে অ্যারেস্ট কতজন ধরা গেছে? এখন পর্যন্ত চারজন অ্যারেস্ট হয়েছে। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwi bo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwi bo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100 tei kisa kokduk number 8575827871. Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill. Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 73673875.